Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Brawijaya ahabba hadainil waladaini hubban syadida hatta sara indahu ka'annahuma min ba'di auladih wa a'tahuma kullama sa'alah. Wa kana lan ana sapa Brawijaya Raden Brawijaya iku ahabba seneng sapa Raden Brawijaya hadainil waladaini ing iki anak loro oleh seneng hubban kelawan seneng syadidan kang banget hatta sara hingga dadi sapa hadainil waladaini aingdahu bagi Prabu Brawijaya ka'annahuma iku kaya setuhune karone iku mimba di auladi setengah saking piro-piro anak kandunge Brawijaya. Singkat cerita, setelah Raden Rahmat hadainil waladaini, dua anak ini maksudnya Raden Rahmat dan Raja Pendito. Setelah keduanya tinggal di kota Raja Majapahit atas permintaan Prabu Brawijaya, mereka berdua mendapatkan cinta dari sang raja. Bahkan dianggap seperti anaknya sendiri. Karena dianggap seperti anaknya sendiri, wa a'tahuma kullama sa'alah. Apapun yang diminta oleh Raden Rahmat, apapun yang diminta oleh Raja Pendita, pasti diberikan oleh Prabu Brawijaya. Walakinnahuma, meskipun fasilitas di kota Raja Majapahit lengkap, walakinnahuma lan tetapine Raja Pendito kalih Raden Rahmat iku lam yazala ora leren-leren sapa karone iku fidhiqil qalbi ing dalem rupeke ati wa karbin nafsi lan susahe ati. Mereka berdua meskipun mendapatkan cinta dari sang raja, dianggap anak sendiri, diberi fasilitas yang lengkap, mereka berdua ternyata masih merasakan tidak nyaman, hatinya susah. Kenapa mereka tidak nyaman di kota Raja Majapahit? Mengapa mereka masih merasakan susah? Li'annahuma lam yaraya ahadan min ahli Majapahit khususan wa min ahli Jawa umuman yatadayyanu dinal Islam. Li'annahuma krana setuhune Raden Rahmat kalih Raja Pendito iku lam yaraya ora ningali sapa karone ahadan ing salah sijine wong min ahli Majapahit kang saking penduduk kota Raja Majapahit khususon secara khusus wa min ahli Jawa dan dari penduduk Jawa umuman secara umum yatadayyanu kang memeluk sapa ahad memeluk dinal Islami ing agama Islam. Ternyata sebabnya adalah karena Raja Pendito kalih Raden Rahmat tidak melihat di sekelilingnya orang yang memeluk agama Islam. Tidak mendapati salah satu pun orang di kota Raja Majapahit yang memeluk Islam. Tidak mendapati orang di tanah Jawa yang memeluk agama Islam. Ini sebabnya. Ini susah yang layak bagi seorang ulama, bagi seorang aulia. Karena susahnya adalah karena melihat masih adanya dhalalim mubin di sekitarnya. Masih ada al-dhulumat. Orang-orang belum mendapatkan hidayah dan cahaya Islam. Jadi susah tentu di sini akan dimanage kelak menjadi sebuah ghirah untuk strategi di dalam mengembangkan dakwah Islamiyah. Wa kana lan ana sapa Raden Rahmat lan Raja Pendito iku kulama koma ing dalem semangsane ngadeg
Sapa Raja Pendeta kalih Raden Rahmat yusoliyani khali salat karone. Itakhoda mongko ngalap huma ing Raden Rahmat lan Raja Pendeta. Sapa anasu menungso sukhriyatan ing bahan ejekan, wahuzuan dan bahan tertawaan. Karena di sekeliling mereka berdua tidak ada satupun orang yang memeluk agama Islam. Ketika Raden Rahmat kalih Raja Pendeta salat, iku diguyu. Apa yang dilakukan menjadi bahan tertawaan. Apa yang dilakukan menjadi bahan gurauan. Bukan hanya itu, wajah haluha. Wajah halulan bodohake sopo, artinya mengatakan bodoh sopo anasuma ing Raden Rahmat kalih Raja Pendeta. Bahkan mereka dianggap bodoh. Goblok kowe. Coro sakniki bahasane ngoten. Jadi gambarannya ketika Raden Rahmat kalih Raja Pendeta salat iku digoblok-goblok tenan. Goblok kowe, ngoten. Apa sebab? Orang-orang di sekitar Raden Rahmat ketika melihat Raden Rahmat dan Raja Pendeta salat kok menertawakan, membodoh-bodohkan, lima annahum ra'au minhuma fi'lan ghariba lam yakunu yarawnahu qattu. Lima annahum korona setuhune anas iku ra'au ningali sapa anas minhuma sanging Raden Rahmat lan Raja Pendeta. Fi'lan ing perbuatan ghariban kang aneh. Lam yakunu kang ora ana sapa anas iku yarawna ningali sapa anasu ing fi'lan ghariban. Qattu kelawan babar pisan. Bayani fi'lan ghariban min qiyamin sangking ngadeg wa qiraatin lan maca bacaane salat wa ruku'in lan ruku' wa i'tidalin lan i'tidal wa sujudin lan sujud wa julusin lan lungguh wa tasyahudin lan tasyahud wa ghairi dzalika lan yani mangkono madkur min qiyamin. Ternyata kenapa mereka menganggap aneh? Karena mereka belum pernah melihat model ibadah seperti yang dilaksanakan oleh Raden Rahmat dan Raja Pendeta. Sehingga mereka wajar mengatakan, wong kok jungkir, kok yo ngadeg, kok yo jengking, rukuk niku lak kados jengking. Kok yo ngublis, lah wajar karena mereka belum tahu salat wong urung Islam. Jadi wajar. Karena sering diejek, hingga suatu saat ada orang tampil membela Raden Rahmat dan Raja Pendeta. Tapi ini orang tidak ada nuskhah yang menunjukkan sudah masuk Islam. Belum, ini jelas masih dalam keadaan Buddha. Kata kolah hingga ngucap sapa syekhun, salah sijine tokoh. Saya sebut tokoh itu aja. Min uqolaihim dari kaum terpelajari Anas. Apa yang dikatakan oleh tokoh ini? La taskhoru minhuma wa la tastahzi'u minhuma. La taskhoru ojo ngenyek sira kabeh. Minhuma saking Raden Rahmat lan Raja Pendeta. Wa la tastahzi'u lan ojo ngeguyu sira kabeh minhuma saking Raden Rahmat lan Raja Pendeta. Innalikuli insanin temen iku kedue saben menungso. Sopo ilahan pengiroyak budu kang nyambah sopo kulu insan hu ing ilah. Bima kelawan perkara yuhibbu kang seneng sopo kulu insanin hu ing ma. Wa innalahu malan temen iku kedue Raja Pendeta kalih Raden Rahmat. Sopo la ilahan nyekti Tuhan. Ghairu alihatikum kang ora kaya pira-pira sesembahan kalian. Yak budani nyembah sopo Raden Rahmat kalih Raja Pendeta hi ing ilah. Bima kelawan perkara yuhibbani kang seneng sapa Raden Rahmat lan Raja Pendeta ing ma bayani minal kaifiyat saking pira-pira tata cara. Ngeten. Tulung dulur-dulur jangan sekali-kali menertawakan apa yang dilakukan oleh orang ini. Apa yang dilakukan oleh Raja Pendeta dan Raden Rahmat. Biarkan mereka melakukan ibadah sesuai dengan tata caranya. Orang itu punya sesembahan masing-masing. Kalian punya sesembahan. Mereka berdua Raden Rahmat dan Raja Pendeta juga punya Tuhan yang harus ia sembah.
dan sesuai dengan caranya tersendiri. Kamu jangan terus menghina, biarkan. Ini orang terpelajar ini. Wong niku nek pinter ya beradab. Beda nek goblok, katrok mesti. Kepo. Fala tu'ibu pesene Syekh mau, seorang tokoh dari kalangan terpelajar mau, fala tu'ibu mongko ojo nyacat sira kabeh. Wala talumulan ojo modo sira kabeh. Insanan ing menungso yak butuh kang nyembah sapa insan ilahu ing pangerane insan. Hadza utawi iki iku ma perkara kana kang ana apa mah min amri Sayyid Raja Pendeta saking perkara kang berkaitan dengan As-Sayyid Raja Pendeta wa Sayyid Rahmat lan Sayyid Rahmat. Inilah sedikit cerita tentang Raja Pendeta kalih Sayyid Rahmat awal-awal tinggal di kota Majapahit. Kemudian muallif Syekh Abdul Fadl bin Abdis Syakur As-Senori membuat catatan. Catatan ini sangat penting untuk kita jadikan pelajaran. Wa fihi lan iku ing dalem maka namin amri Sayyid Raja Pendeta ilah. Ibratun utai ibrah utai pelajaran lil mu'tabirina kedhe wong-wong kang padha ngalap ibrah, orang-orang yang mau menjadikan pelajaran. Wa hidayatun lan hidayah lil mustafsirina kedue wong-wong kang gelem mikir, wong kang padha waspada. Jadi basara kemarin sudah saya terangkan ru'yatul asya bistikhdamil aqli, melihat sesuatu dengan menggunakan akal. Karena menggunakan akal sehingga mampu mendapatkan pemahaman secara utuh al-ikhatah al-kamilah. Beda dengan nadhara. Kalau nadhara cukup melihat tanpa menggunakan akal, sehingga pengetahuannya hanya sebatas zahir, melihat tembok rupane ijo, ya ijo itu aja yang didapat. Beda dengan mustabsirin, beda dengan basara. Kalau basara pasti akan digali. Kok bisa tembok ini warnanya hijau? Prosesnya bagaimana? Lah ini. Jadi harus dijadikan pelajaran. Sehingga kita faham dan menjadi pegangan, menjadi orang Islam. Apa pelajaran itu? Pesan dari muallif hadal kitab, wa ya uta ibrahiku innal mu'mina satune wong kang beriman iku la yastahi ora isin sapa mukmin minan nasi saking menungso fi ada ima ing dalem melaksanakan sesuatu utawa melaksanakan perintah faradho kang majibake ing masapa Allah taala alaihi ing atase mukmin. Wong sing duwe iman iku niki pesene Mbah Fadl, ojo isin wong lakoni ibadah kok isin. Rai depo ning sebuah tempat iku kabeh kafir. Kowe dhewe sing Islam, kowe dhewe sing iman, wae salat ya tetep salat. Dinyak ya wis. Dindo jungkar-jungkir ya wis. Dindo ngublas-ngublis ya wis. Pertahankan iman tersebut. Ini pesan Mbah Fadl. Wala yakhsalan ora wedi sapa al mukmin laumatala imin ing winodone wong kang modho fi talabi mardhatihi ta'ala ing dalem nuprih ridane Gusti Allah. Di dalam urusan mencari ridha Allah, jangan kamu takut celaan orang-orang yang sama mencela. Di dalam urusan mencari ridha Gusti Allah, enggak usah takutlah. Dipisui mongko. Ya jangan kecil hati. Kok ibaratnya nanti suatu saat berhasil, dipuji, dilem, ya jangan tinggi hati. Kama qala ba'dul ulama, kaya barang kang ngendikaake ing mas sapa ba'dul ulama rahimahullahu taala. Imanu mar in la yakunu takamala hatta yara
nasan bi'i bilin muthila fayakunu madhuhum wa dhammuhum sawa lam yakhshalau matala imin fi dhil ulah. Imanu mar'in utawi imani wong iku layakunu ora sempurna apa iman. Layakunu ora ana apa iman takamala iku sempurna. Wong iku imane ora bakal sempurna. Hatta yara hingga ningali sapa mar'un nasan ing menungso biibilin kelawan unta muthila iku dipadakake sapa nas. Sehingga orang itu dapat memandang bahwa antara hewan dan manusia itu sama. Anggap saja itu hewan, sehingga tidak ngefek. Ketika kamu menganggap semua orang yang ada di sekeliling kamu itu hewan, maka apapun yang kamu lakukan itu nyaman-nyaman saja. Misalnya dinyek, lah wong kewan kok ngenyek wong maklum kewan, ora duwe akal. Misalnya dipuji, lah mosok wong ape bangga. Wong dipuji sapi ya kok bangga. Tapi dengan catatan ini khusus untuk masalah ini dalam konteks ini, bukan dalam konteks kemanusiaan. Kalau dalam konteks kemanusiaan, yo aja wong kok padakno sapi kok padakno unta. Fayakunu madhuhum fayakunu mongko ana apa madhum oleh mujinnas. Wa dzamuhum lan modone nasawaan iku padha. Efeknya, konsekuensinya jika kamu sudah mampu menganggap semua orang itu seperti onta, maka dipuji juga tidak bangga, dicela juga tidak kecil hati. Lah wong dipuji sapi ya kok. Wong sapi ra duwe akal ya ora ngefek. Lah wong dinyek wedhus ya kok. Wong wedhus ya kok ngenyek wong. Lah seperti ini. Inilah ikhlas. Lam yakhsha ora wedi sapa wong laumata laimin ing winodone wong kang modho fidil ula ing dalem wong kang anduweni keluhuran. Ini sebuah pesan yang sangat luar biasa. Ini pesan sulukiyah. Sehingga saya pernah membaca di dalam kitab namanya Kifayatul Atqiya ingkang dipun tulis kalih Sayyid Bakri Syata. Itu ada ungkapan yang dinukil dari dawuhipun Imam Ghazali, alamate ikhlas niku, karena ini tadi berbicara dengan ikhlas sebenarnya. Ketika menganggap semua orang seperti hewan, orang itu pasti ikhlas. Tapi ya wong dipuji ya ora tinggi hati, dicela tidak rendah hati. Yang berjuang juga tetap berjuang, mau dicela, mau dipuji. Yang ibadah juga tetap ibadah. Ini ikhlas. Alamat ikhlas napa? Ngendikane Imam Ghazali sebagaimana dikutip Said Bakri Syata di dalam kitabnya namanya Kifayatul Atqiya, alamatul ikhlas. Ayyakunal khatiru ya'lifuhu fil khalwah kama ya'lifuhu fil malak. Jadi setengah saking tondo tengeri ikhlas iku nek wis ati ngrasa nyaman baik ketika sendiri maupun ketika dengan orang lain. Penjelasannya begini. Misale nek awor wong akeh salate ya khusyuk ya suwe. Wiridane ya khusyuk ya suwe. Nek dhewe ya sama, ya khusyuk ya suwe. Bukan kok dibalik. Nek dhewe tul-tul cepet, tapi nek wong awor wong akeh suwe. Ini ndak ikhlas. Makanya pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkenaan dengan ini, qala la yakmulu imanul mar'i hatta yakunan nasu indahu kal aba'ir. Tidak sempurna iman seseorang sehingga
semua orang baginya itu adalah seperti unta. Ini ada hadisnya. Tapi khusus dalam konteks ini, konteks supaya orang itu tetap punya himmah aliyah, tetap punya keikhlasan, tetap punya semangat untuk selalu beribadah dan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dalam konteks kemanusiaan, ya jangan mosok wong kok padakno wedhus. Mosok kok wong kok padakno sapi, wong kok padakno unta. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lamu bissawab.